Malawi Brief. Moses Kunkuyu anacheza nawo pa exclusive interview pa Luntha, ndipo m'macheza awo iwowa alongosola zingapo zimene akuona kuti DPP akuti ikuziphonya. Akunkuyu ati iwo ndi chipani chawo akuyesesa kumauzira mayeso chipani chimene cha DPP moti akazayiphonya kuzakhala kufuna kwawo, koma iwowa akuyesesa kumaongolera moyenera kudusa. Ndi zambiri zili mu interview taonerani. Kovuta pa nthawi imene mukuchita zinthuzo, koma akakhala ndi china chosiyanitsira pamene kuweruza kuja kumaphweka. Ifeyo mmene timayendetsa boma pansi pa utsogoleri wa Chakwera, chidwi choyambirira chinali chokuti anthu moyo wawo udzikhala ofewa, poonetsetsa kuti zinthu zimene zimatithandizira kuti anthu moyo yawo idzifewa, zimene maziko ake atasweka, tikhazikitsenso maziko amenewo kuti ngati Amalawi amalima nkumapeza chakudya, kodi mmene ankalimira poyamba zinasokonekera pati kuti ulimi uja ukhale osokonekera. Ndiye tinadzakumbukira kuti paja kunali mafama club kalekalero, ndi kunali minda ikuluikulu, minda ije makhala ndi zipangizo zoti adzipititsa kumunda kuja, komanso akalimalima kuti chaka chamawa adzabwerezenso, ndiye kuti mwagule mitengo yabwino. Ndiye muona kuti mu nthawi yathuyo tinayesetsa kuti alimi apatsidwe zipangizo za ulimi zija, koma akalimalima fodya atenge apititse kumsika, ndiye kuti apeze mtengo wabwino. Komanso kaya ndi zina zonse zolima akapititsa kumsika apeze mtengo wabwino. Tikati kuti madzoti chaka chamawa mulimi uyuyu alimanso. Nthawi imene tagulitsa fodya ija, ndiye kuti ndalama zimene timapeza zimakapungula ngongole zimene timakhala tili nazo kuti tikhoza kupeza mafuta, kaya mafetereza, mankhwala kuchipatala, zimene zimapezeka podalira ndalama zakunja. Ndiye penepo mulimi wakhazikika kuti akhoza kumachita ulimi uja ngati business. Komanso kuyang'ana kuti dziko limafuna kuti litukuke podalira zinthu zina zimene Mulungu anatipatsa, mwachitsanzo miyala ya mtengo wapatali. Miyala imeneja kumbuyo konseko ndoti imakhala yomangotengedwa ayi tikayeza koma pokayeza paja osabweretsanso. Ndiye tinati tikhale ndi bungwe loyang'anira za miyalayi, komanso tikhale ndi kampani yathu kuti asamangobwera makampani akunja, koma ife tizikhala kuti kampani yathu tili nayo, miyala ija tikapanga mtengonso tithula nawo. Zimenezo tinakhazikitsa. Ndiye tiyang'anenso kuti dziko likamati latukuka pamafuna kuyenda mayendedwe ophwekerapo, chifukwa ngati mafuta mtengo umakwera, pena chifotiso kabweredwe ka dziko kuno transport imakhalanso yokwera. Ndiye titani tikonze tisangokonza misewu yokha, komanso tikonze njanji kuti mafuta akabwera odzera pa njanji adzikhala mafuta otsikirako mtengo. Chifukwa munamva zoti tikumanga njanji chokera kuja ku Nsanje, komanso misewu M1 tikumanga, komanso misewu ya m'masite imene imathandizira kuti anthu adziyenda mofulumira kupita ku ntchito, to be productive citizens. Chifukwa munaona misewu pena paliponse ikumangidwa. Komanso tikatero anthu amene akugwira ntchito, kodi iwo adzikadya misewu ngati akhale akondwa bwanji. Anthu ngati amakhala pa ntchito zaka zambiri osakwezedwa, kaya ndi aziphunzitsi, kaya ndi apolisi, amene aja apatsidwe mapromotion. Ndiye mapromotion anaperekedwa. Komanso anthu amene akuphunzitsidwa alembedwe ntchito, ndi anthu amalembedwa ntchito. Akalembedwa ntchitoyo malipiro awo akwezedwe. Komanso akalembedwa ntchitoyo ena amene boma limene aliwapatse zoyenereza ngati zinyumba zawo, apolisi ndachiti mamangira zinyumba. Mbali ya umoyo ndiye kuti muona kuti zipatala zimamangidwa. Mbali ya zamaphunziro mukapita ku Mzuzu kuja muona Mzuzu University Library, mupite ku Unima mukapeza kuti zimene zamangidwa pa Unima zidamangidwaponso nthawi ya Malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda mu mbiri ya Unima yonse. Ndiye kuti chidwi chinaperekedwanso mbali zonse zimene timatika maona matiti kutukula munthu yense, timpangire maphunziro, timpangire za umoyo, timpangire za ulimi, timpangire infrastructure development, timuonetsetse kuti pa ntchito pake pakhale munthu wokondwa. Zimenezozo tinayesetsa kuzipanga. Timanena kuti mukufotokoza mwanu mwafotokoza kuti munayika chidwi pofunitsitsa kuti moyo wa Malawi ufewe, munayika ngodya zonse zofuna kutukula miyoyo ya Malawi. Mukuona ngati kuti miyoyo ya Malawi ikanakhala kuti ndiyofewa akanakuchotsani mboma? Chisankho chimapangidwa influence ni mafactors osiyanasiyana. Chinthu chimodzi chimene chikutipatsanso zisankho anthu zimene timapanga padakali pano ndi bodza. Bodza limathandiziranso anthu kupanga chisankho. Kutere ku bodza anthu amadzalizindikira mochedwa kuti panali bodza.
koma nkupezeka kuti mwapanga chisankho chifukwa choti munamverera bodza. Ifeyo mmene timachoka mboma timanena zoti sitifuna kukweza mtengo wa mafuta uli pa 2,500 2,600. Ndi anzathu ankanena zokuti ifeyo tikangobwera tikukonzeratu vutolo ifeyo tikudziwa yankho lake. Lero mafuta ali pa 6,700. Koma salale imene amalandira munthu uja itakali chimodzimodzi. Ifeyo mmene timafika nthawi ino chaka chatha ndiye kuti fodya tina titapanga ndalama times 3 ndalama zimene zapangidwa pano. Kusonyeza kuti kalipiridwe ka ndalama ngongole zimene tinali nazo kanali kofewa. Lero mulimi mumfunse kuti fodya mwagulitsa ochuluka bwanji. Alimi kuti chaka chamawa alimanso chimanga tiwafunse alimi. Ifeyo tikamanena kuti tinapanga zinthu mwa mtunduwu ndi anthu nkhale anavota. Kuvota ako ndi chisankho chimene anthu amapanga chifukwa cha mmeneyo azimvera. Ndesi ndingawayankhulira Malawi kuti kodi munaona kuti munayenera kuti chotsa mboma tikupanga zinthu zoterezi ngati sizinali zinthu zabwino kwa iwo Amalawi amapanga chisankho. Kukoma kwake ndi omwe amene anapanga chisankho dzana, anapanga chisankho dzulo, adzapanganso chisankho mawa ndi Amalawi omweyo. Chabwino ena nkumanena kuti mafuta inde ndi wokwera koma akupezeka. Mbonena mwawonso amanena kuti ayi nthawi imene ija ya mbuyoyo anali otsika komabe amasowa. Inu mukutipo chani? Kuyankhula komayankhula za lero nkumayiwala vuto lalikulu ndi chimene chimatikhazikitsa position imodzimodzi ngati dziko la Malawi. Ku Malawi kuno kuyambira chakuma 2009-10 mafuta sanapezeke mumadziwa kuti takhala ndipo mafuta tili nawo vuto limene tathana nalo kulibe. Sitinayambe tathana ndi vuto la mafuta ku Malawi. Ku Malawi sitinayambe tathana ndi vuto la mafuta. I remember nthawi ina tinali nduna amalunga anali nduna zokhudza za mafuta adanena zokuti Malawi muzolowere vuto limene nthawi imene tinali malemu bingwa Mutharika ngati president. Ndipo anthu anapita ku msewu ukapanga ma demonstrations kusowa kwa mafuta. Mafuta akhala kuti sowa koma akangopezeka lero chifukwa tabwereka ndalama kwina nkulipira mafuta tisamati mafuta ayamba kupezeka. Zinthu zikapezeka zopempha nyumba kuti mwapempha ndiwo lero nkudya musamati timakhala ndi ndiwo ifo timakhala zopempha. Koma mukadzayamba kulima zanu nkupeza kuti mwalima zokwanira zokutolo kutakhala nkhondo kaya kutakhala chani niyo mukhala ndi chakudya ndiye kuti zayamba kupezeka. Mafuta athu mpaka panopo solution kulibe. Ma solution yake ofunika ngokuti ngati mmagula mafuta nkuyika madobadoba pakatipa. Madobadoba amene mwachotse mudzika gula mafuta kwa amene anga ubwerekeni mafuta kwa nthawi yayitali koma inu yonso mulimbikire production yanu. Zinthu zimene mmafunika mupita nazo kumsika kuti mudzikapeza mafuta mupezeke ndalama zakunja. Mudzipanga zinthu zimenezo. Ngati Malawi sitidzayamba kupititsa zogulitsa kumsika wakunja zotipatsa ndalama zakunja. Mafuta musadzana mizido kuti ayamba kupezeka kulibe. Tibwereno ku nkhani mwanena kuti ayi ndalama ikuvuta koma tikuona kuti zinthu zambiri pansika apa zikupezeka tukamba za sugar fuel komanso pali katundu wina wakhazikika ndithu mitengo yake. Simukuona kuti boma limene limwina likuchitapo mbali yake? Kukazi mokuti inuyo mukufuna mauza Malawi kuti mukaganizidwe kanu kaluntha mafuta akupezeka? Kunena kuti basi panopo anthu akuti mafuta akupezeka lero zoona ndi zimenezo. Mmene kuyankhula tsiku lale. Kuti mafuta atusakupezeka. Mafuta station kukathira mafuta pamene nthawi imene tinkaponya voti anthu amachokera pa mizere itali kukaponya voti. Nde titamaliza kuponya voti mizere itali simunaione. Ndikutena kuti nkhani siyo kuti wakuti ankala kutsapa kuti wakuti akulakwitsa kuti as a country tiyambe kukambirana za ma solution okhazikika oti mafuta adzipezeka. Chifukwa ngati mayankho alipo sitingati kumaliza chisankho lero chakuti anthu amapita nali pa mzere wa mafuta koma kenako kumaliza chisankho kumakhabe pa mizere ya mafuta. Mizere ya mafuta ikupezekabe mpaka na lero. Nchifukwa chani? Ndoti ngati dziko sitinapeze yankho lenileni. Mukakamba zokuti sugar kodi kupezeka kwa chinthu ndi kwina koma ngati anthu asakugula zinthu ngati asakugula anthu zimapezeka ati pa shelf. Kupezeka kwa chinthu sindiye kuti mwangopanga supply kokhaya koma kutinso anthu mphamvu yoti agule alibe. Sugar mmene mamusiya ali pa 2,500 lero sugar uchathamangira 7,000. Anthu aja ndalama yolandira ndi omwe ija ndiye mugazi dakhalanso pa nzere wagula sugar. No, sizimatero. Ndiyeno kodi muli ndi chikhulupiriro kuti mwina
2030 muthobwereranso mboma ngati chipani cha Malawi Congress. Nkhani ya 2030 ifeyo sitingakonde umakhala ukamba zimenezo pano. Amene ali mboma lero ayendetse boma, awapatse anthu zipangizo za ulimi, anthu alime. Asangotsitsa mtengo wa chakudya kapena wachimanga chimene sanalime. Chaka chinocho mumfunse mulimi kumene ali, akuganiza kuti kodi ndilimenso ineyo, ndilime chimanga ineyo. Chifukwa mulimiyo chaka chatha anagulitsa matumba 3 kwagula thumba la fetereza. Pano kuti agule thumba la fetereza afunika agulitse matumba 12. Ndiye mulimi akuganiza ndilimenso chimanga. Chimene boma la nzeru limapanga nkuonetsetsa kuti fetereza uja apezeke. Malo moti fetereza apezeke, mukaniza ofuna kubweretsa kampani ya fetereza kuti azipanga fetereza konko. Nzeru zili pati. Tsono mukanena kuti ayi zakuti zikupezeka. Kupezeka zisakugulika, palibe mphamvu zogulira, ndikuti zinthu sizinapezeke nyumba mwa munthu. Lero anthu kuti ayende transport, akuyendera mwantundu wanje. Ndiye nkhani ya 2030, ifeyo ayi. Nkhani ya 2030, tete ndidzasiyira Malawi. Let's leave Malawi anzuti adzikambirana. Kodi 2030 tipangizo utani. Ife lero takukhala miyezi 7 tili kuja kwa boma. Tidzinena za 2030 lero. Tiwasiyire awampata ali nawo agwire ntchito. Amati kukonzekera. Kukonzekera timakhalira chikonzekerere nthawi zonse. Kotero kuifeyo timadziwabe kuti tikamakhala mulimi kodi adzakhale mwantundu wanje. Kodi Malawi timupangire misewu, timmangire masukulu, timmangire zipatala. Zimenezo ndi zikhulupiriro zathu. Ndeti tinzikhulupiriro zathu zokhazikika zomuyang'ana Malawi. Kodi Malawi akalimbidwa ntchito, apangidwe promote, alipiridwe ndalama zake mu nthawi yake yokwanira. Ndi zathu zokhulupirira za ife. Vuto la ife timakhulupirira kunena zoona. Ife sitimakhulupirira kunama, kupereka mafigara abodza, sitimakhulupirira zimenezo. Sitimakhulupirira zimenezo. Ife timanena zoona zenizenizo ngati chativuta timanena zakuti zativuta, koma Malawi adziwizira zoona. Lero Malawi akuzidwa zinthu zabodza, koma tsono suda Malawi ndopusa. Malawi amakhani nthawi takhoza kuganiza okha nkuona izi ndi zoona izi zabodza. Ndi ifeyo nkhani ya 2030 imeneyo ndiyo kambirana Malawi osati ife tidzikhala lero nkumati ayi 2030 tikuchutsani. Ayi tiwapatse mpata atsogolere ayendetse boma awapatse Malawi zofuna zanu. Chabwino masiku apitawo munalemba pa tsamba lanu la mchezo nkhani yokhudza black box ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino. Mwina mumafuna kutanthauzanji? Koma ndinalemba momveka bwinobwino. Chimene ndinalemba ine ndimanena kuti anenapo kuti ayi mwina atandifunsa ine komano mwina akutambasula kuti mwina Amalawi athe kumvetsetsa kuti what is it that you meant. Yosangalatsa ndichokuti kafukufukuja akuchitika. Ndipo tinamvetsedwa kuti anthu amene adafunsidwako poyamba akawafunsanso. Ndipo ineyo ndili mgulu anthu amene adafunsidwapo, ndipo ndikukhulupirira kuti ndikafunsidwanso. Nkhani imeneja aliyense amadziwa kuti ndege ikagwa kwina kulikonse chimene anthu amaganizira choyamba nkuti kodi chinthu chimene chimasunga mauthenga chili kuti. Akapeze chimenecho. Ndiye chifukwa choyambirira kuyang'ana chimakhala chimene chocho. Patamveka kuti wina kuti chilipo chili pakuti. Ndikuona ngati ofufuza wanzeru aliyense sangakayambe nkumakafunsa kwina kuti ayi kodi pakuti pamunaona chinthu chikuuluka motere. Pakuti munaona chote chifukwa chimene chimaulutsa chimasunga uthenga chichi. Ena akuti pena chilipo. Ndipo yambirira ofunsa mmakhala pamenepo nchifukwa ine mati simunandifunsa pa nkhani ya black box. Ndiye ndikhala oyamba kundifunsa tatiye ndikafunsane mafunso amene. Ine ndikhope zimene ziwakomera Malawi zithandiziranso nkhala kafukufuku. Ndiye mukafunsa zimene ndinalemba ine ndi malemba zimene zijaponena zokuti kafukufuku akubwera nkhani imene tatiye ndikafunsane. Tikanali pa nkhani yomweyo ndege imeneyi inagwa inu muli mboma mukuona kuti munachita zoyenerera ngozi itachitika. Urere kumafunso ameneyo funso mufunsalo ndiye mwauze aja akuinkwaya akufufuza aja. Popezani na kuti amene muli ndi uthenga mutabwera, amene muli ndi maumboni mutabwera, amene mungafuna kufotokozapo china chimene chingathandizire kafukufukuyo mutabwera. Ndiye inuyo mutawauza kuti inu amene mupanga kafukufuku anthu amene tingafune mufunseko awa, ndipo mukamawafunsa muwafunsekonso funso ili. Funso limene lolo ndikhoza kuliyamikira litabwera panthawi imene achita kafukufukuyo. Ndiye mukhoza kuwauza amene aja kuti akabwera ngati angabwere amene ali mneneri wa boma mutadzamufunsakonso funso ili. Kapena ngati angabwere amene amagwira mboma mutadzawafunsakonso mafunso awa. Nzokondweretsa kuti kafukufukuja ali ngati tsopano. Chabwino tibwere no ku nkhani yomwenso yamanga nthenje pakati pa Malawi kumangidwa kwa
a Prince Kaponda Ngaga pakukhala ngati kuti pali mpungwepungwe iyayi tayimitsa kaye iyayi uzumvekanso kuti iyayi tawamanga mwina ndemanga yanu ndiyotani pa nkhani imeneyi tsono zimenezo mwayankhula nawo kale apolisi zokuti panali anapangidwa suspend kuti asanjatidwe ndipo lero tikumva zokuti amangidwa timanena kuti inuyo muyikapo ndemanga yotani ngati achipani sipali sindondomeko ya ku court imeneyo imene achite mpanga ku court ndi chimene mudakayankhulanso ndi akumabwalo kapena amene azamalamulo amene akuwayimirira ndi amene akhoza yankhulapo kuti izi mungazitanthauzire mwa mtundu wanji kuti panali chiletso ndi chachotsedwa kaya chinanso nkuchotsedwanso kodi inu potanthauzira amalamulo mukutanthauzira motani zimenezi chifukwa mukafunsa nkhaniyo ngatili imeneyo kuti tikumva za amaliso hotelo inu mukudziwiratu amalawi akudziwa kuti nkhani yokulitsa hotelo imeneja tidakana ife 48 billion kuti ndalama imeneyo mphunzitsi adagwira ntchito ndipo afuna pension yake adzilandira wapolisi yuna adagwira ntchito afuna pension yake adzilandira anthu ogwira ntchito mboma anawo akuvutika kuti alipire fees ndesi mungatenge 48 billion kwacha nkukagulira hotelo iyi yadula mukuabera ndalama ukhoza kukhala kuabera ndalama zawo ena nkubwera nkunazo kuti ifeyo kumati tipereke 127 billion ka 128 billion nkuonjezera pamene paja 80 billion imeneyo nkumamva zokuti munthu analowa mbanki nkukatapa kashi 5 billion ndi ndani anakatapa kashi 5 billion amapita nayo kuti 5 billion ukuzitaletsedwa kuti akaunti isagwiridwe ine muzindifunsa zimenezo musandifunse kuti chipepala cha ku court chimati za ku court akuyankhulena ku court ine mundifunse za kuba ndalama kumeneko kuti kungobwera lero ndi lero ndondomeko imene kutsatidwa poti mwanena kuti tikufunseni zimenezi ndondomeko yomwe kutsatidwayi ndiyoyenera yotani imene ikuyendera nkhaniyi mwanenapo kuti yayi kutulutsidwa kwa ndalama kutere kutani mukuona kuti kufikira lero chifukwa paja pali inkwayalo yomwe ikutsogolera nkhani imeneyi then mafuna kumva ochokera kwa inena kuti dongosolo lomwe linayikidwa ndi kufikira lero likuyenda bwino komanso maganizo anu pamene zinthu zikuyenera kukhalira ndi otani akomiti ya public accounts agwira ntchito yawo kumafunsa anthu awayitana awafunse mafunso mukatsatira amachita live mukatsatira muona kuti adindo ena amene atchulidwa mmene mujamo zinthu za clear atakagwira bentchito ndiye mukuyembekezera kuti chimene chingasinthe nchani pa zimene zochitika inu zoona amalawi mukaneneza kuti simukuzitsata kuti hotelo iri kuti imafuna igulidwe 48 billion nkukana kuti adu ubwera wina lero kuna kuti kaiguleni pa 128 billion muonjezerepo 80 billion ena nduna nkumanena mparliament kuti taletsa ndalama sizilipiridwa mawa ndalama zalipiridwa tinaletsa siziperekedwa mawa zaperekedwa titere ena akaunti yafrizidwa musachotsedwe ndalama mawa mwachoka 5 billion cash 5 billion cash imapita kuti ndiye mukamva kuti 1.5 billion kwacha anayitenga wina wake anapita nayo kuti ino zimene simukutsatira amalawi zimene sakutsatira ndeti dzitembenuza nkhani nje kumazemba nayo no anthu akuba akamapanga zinthu mwakuba amapanga zinthu mozemberetsa komanso mozikongoletsa mofuna sopanga zina zoti muyambe kumayang'ana zinazo nkusiya zimene abazi chodziwikiratu nchakuti dziko lonse likudziwa ndimamva nduna azoona za maubale dziko la Malawi meko akunja ukamba kuti kumene akayenda kwina anzawo amawaseka kuti kwanu kunkuja mogula chihotelo 128 billion kwacha maumbava kuti senzoti dziko lonse likudziwa nzochititsa manyazi koma tikho zivindikira mwantu lina lonse imene katangala amenda choncho mwina akukhalanso mmodzi odziwa malamulo mukanakonda kuti mwina nkhani imeneyi ikanayenda motani chifukwa mwanena kuti kufikira lero ikudziwika dziko lonse mwatero pali malamulo aja akhoza kutembenuzana kuwuzani kuti apa unachitika apa sumbava koma mwina akhoza kutchula china chilichonse kuti si corruption chifukwa panalibe amene anapereka wina nkulandira nawo tiyambe kufufuza kuti panali fraud kodi zinaenda motani kapena panali ukambelembere wa mtundu wanji zonseja zimayitanitsa utsogoleri umene umangobweramo kuti ngati anthu asakuchimvetsetsa chinthu ichi ndayimitsa ine ngati mtsogoleri chisapitirire basi ndipo mpaka na mukachiyambirenso chikhale choti amalawi uchimvetsetsa aliyense wakondwera nacho ndiye mukachiyambirenso mphamvu zimenezo alipo wina ali nazo mdziko muno oti akhoza kuyimitsa chimene chichi ndipo chikhoza kuyimadi funso lakuti bwanji utsogoleri sukuyimitsa chimene chaungudzuka lero president Mutharika kuti ndati muyimitse chimene chichi chiyima chimene chichi sakuyimitsa ifanye zeka
tikambepo nkhani yakusamutsidwa kwa Malawi Electoral Commission pali mpungwepungwe pomwe pakuoneka ngati pali kulimbana iwowa akuti ayi sitifuna kubwerera ku Blantyre, komano mtsogoleri wa dziko lino analamula kuti bungwe limeneli libwerere ku Blantyre. Inu ndemanga yanu ndiyotani? Mabungwe onsewa amene amayendetsedwa kuti amalandira thandizo mwina kuchokera ku boma, koma malamulo anawakhazikitsa kuti ali ndi ufulu koyima paokha. Chimene chimafunika nchoti tidzasiya adzigwira ntchito yawoyo mwaufulu umenewo, koma atsogoleri adzikhala ndi mpata owathandizira mabungwe amene aja kuti zimene akuchita zikhale zopindulira anthu amene tikuwatsogolera. Mwachitsanzo, ngati akugwiritsa ntchito ndalama zimene ndi za Malawi, ndiye kuti mtsogoleri wa nzeru aonetsetse kuti bungwe limene lija ligwiritse ntchito ndalama zija mokomera Malawi onse. Ndiye mmawafunsa mabungwe amene aja mungatani kuti ntchito yanu ikhale yokomera Malawi onse. Akadzakuwuzani kuti ndi strategic plan yathu imene tikuganiza kuti tidzikhala pakatikati pa dziko, kuti tikhala pakatikati pa dziko kuyendetsa masankho kukomera Malawi onse mu nthawi imodzi. Chifukwa chakuti akhala pakatikati wakulikoma timfikira mofulumirira, metu kafikira wakuchitipa timfikiranso wakunsanje chimodzimodzi, metu fikira wakunchinji timfikiranso wakunchisi chimodzimodzi. Ndiye kuti tikakhala pakatikati tipulumutsanso ndalama, kuti ndalama zimene timagwiritsa ntchito tili kumalo obwereka mwina pa 100 kwacha iliyonse tikhoza yotsapo 40 kwacha yopulumutsa, komanso tipeze malo athu tikhoza kumanga mogwirizana ndi maiko ena onse mmene alili, kuti ali ndi malo awo okhazikika oyendetsera chisankho mmene akhala kotetezeka kwabwino. Ndiye ifeyo malinga m'maganizo amenewo tikukupatsani atsogoleri kuti muwunikire nawo. Ndiye kuwunikira kumenecho kunakumana ndi mtsogoleri wa nzeru kwambiri, late Professor Bingwa Mutharika. Bingwa Mutharika ataona kaganizidwe kamene kanena kuganiza kwa nzeru koma ukuku, Malawi Electoral Commission ikakhale pakatikati pa dziko. Anavomereza zimene zija malemu Bingwa Mutharika, munthu woyang'ana za makobidi bwino, munthu woyang'ana za utsogoleri, chinthu ichi chikakhaledi pa Central Region. Ndipo atapanga zimenezo, chimene bungwe lija limadikirira kuti tsono ndalama tidzayipeza liti yoti tikhoza kusamutsa maofisiwa nkupita wakhala pakatikati paja. Ndiye monse amayenda muzaka zimenezi amayenda movutikira kuti tikupezeka ku Blantyre, koma wakuchitipa nanga kuwakhala zovuta. Ndichapapeza kuti masankho akuti maballot papers zisanafike kumadera kwina chifukwa dzikuchokera kutali ndi mbali zina. Podzapezeka ndalama muboma limene amatsogolera achakwera, kuti paja ameki mukhala mupempha ndalama zoti mufuna mutasuntha mukwaniritse masomphenya a Bingwa Mutharika, akuti nkuwapatsa ndalama ameki nkusuntha nkukakhala ku Central Region pa Lilongwe mogwirizana ndi masomphenya awo amekiwo. Ndiye kukabwera kuti ayi musunthe mubwerere ku Blantyre. Nkhani ndi utsogoleri. Utsogoleriwo ukulinga chani popeza kuti chimene anthu akupanga chopulumutsa ndalama ndi chimene adapangachi mogwirizana ndi Bingwa. Popeza chimene akupanga chofuna kutumikira anthu onse mwa nzeru za utsogoleri ndi chimene anapangachi mogwirizana ndi Bingwa. Kodi utsogoleri wa panowo ukupangiranji chinthu chimene sichikugwirizana ndi masomphenya ofuna kutumikira Malawi onse? Nkhani ndiyo kuti kodi bungweli likhozati kumauzidwa zochita mwa mtundu umenewo, kapena likhoza magawiridwa nzeru zimene zikugwirizana ndi cholinga chofuna kutumikira anthu bwino chimene chilinso mu cholinga cha Malawi Electoral Commission imene adachitira. Ndiye nkhani nja utsogoleri ulinga chani? Mwina malire ankhani imeneyi pomwe boma likanalekezera ndi pati. Boma polekezera mpowapatsa anthu aja ndalama a Malawi Electoral Commission kuti tsopano munanena kuti mukufuna mudzitumikira Malawi bwino mudziteteza ndalama, kunali kutenga kakhale 40% yawo imene apulumutsa ija muzaka zimenezi nkuwauza kuti muli ndi malo paja mudapeza kale malo okuti mukufuna mumange, kayambeni kumanga malo anu pamene boma lidakafika, boma lochita zinthu mwanzeru. Chabwino tibwerebe ku nkhani yomweyi yofana nako ndi yomweyi ya executive order. Are we doing justice in the way tikupangira nkhani ya executive order? Kunena kuti kupanga justice pa executive order, an executive order can be abused. Executive order singapitilire malamulo a dziko. Sono tikamanena zoti executive order koma mosayang'ana lamulo, ndiye kuti executive order imeneyoyo muchiona chake mwenimweni njoti njosakhalapo palibe, singakhalepo. Chifukwa executive order singapose lamulo.
choyankhula president chilamulo cha president sichingaposera lamulo limene linakhazikitsidwa limene limakhazikitsanso nkhale president fa president samadzikhazikitsa yekha lamulo limakhazikitsa president lamulo limanchotsa president tsono president sangapereke chigamulo chake choposa lamulo sizimachitika zimenezo. Ndiye tibwere mwina amene moyo wa Malawi ukuyendera mukuona kuti kufikira lero ulamuliro wapano tibwererakonso mbuyo pang'ono wa DPP state of the country tilipotani zimenezozo tikamanena ifeyo a Malawi Congress Party amene mwina tachoka mboma mudzana oyang'ana mothamanga kapenanso mwachibwanabwana akhoza kuona ngati kuti awa akulira kunena ine ndi anthu kunena ife akulira kunena ine akhoza manena ife kuti awa akulira pajachoka mboma dzuloli uko ndiye kuyang'ana kumene angayang'ane munthu oyang'ana mothamanga kapenanso oyang'ana mwachibwanabwana koma simukulira ayi kutero kuti sitikulira ndipo mukationa sife anthu olira koma kuti mukakhala kuti munali ndi khumbokhumbo lofuna kutumikira anthu ndi mpata umene uja watengedwa kwa inuyo mumawadandaula anthu amene mmafuna kuwatumikira mokuti ifeyo tikamanena zokuti tinamukhazika mulimi kukhala mulimi kuti adzipanga plani yake kuti chaka chamawa ndilimenso pamene mulimi sakudziwa ngati alimenso ife tikudandaula mulimi mmene mulimi walima foja wake panopo foja ali kunsika sakugulidwa mulimi wakhalira ngongole ife tikudandaula mulimi mmene msewu waimwanu waima muja ife tikudandaula anthu oyenda pa msewu mmene Malawi akupatsidwa msonkho pa china chilichonse ukatumiza ndalama kwa akaunti kwako msonkho uguleji msonkho nyumba imene ukhala msonkho panopo amene amayendetsa magalimoto mu msewumu pena pake timapanga haya zokumbira za excavator akuti kone takweza mtengo chifukwa chakuti timalipira permit timalipira 120,000 koma pano tikwezere pa 650,000 ndiye kuti 530,000 yowonjezerayi akumpatsa munthu amene amapanga haya anthu amene achapangaso business sapangaso business so amene tingadandaule ife ndi anthu amene timati adzipanga business koma business yo sakupanga chifukwa chakuti zinthu zina zasintha zidachitika chifukwa chakupsa mtima kaya chifukwa chongosamvetsetsa kaya chifukwa chobodza lidakula msinkhu ndi ife kudandaulako nkudandaula Malawi. Ena amati ayi ku opposition nkumanda koma inu mwati ayi muli usangalala ku opposition. Kodi zicho zimene zija ndi zimene zimatuluka pakamwa pa ife anthu andale. Koma zoona zake ndi zakuti ku opposition kuja kumakuthandizira ninso kuti muone perspective ina chifukwa munthu ndi munthu ukhoza kukhala mboma muja koma kusamvetsetsa zina mmene zokhalira komanso a opposition amathandizira kuti boma ngati lili la nzeru likamamva zimene zija limatha kutumikira bwino anthu kuti tikamakamba zonsezi kunena zokuti inu misonkho musakwezera misonkho yonse mukuphawa anthu inu tabweretsani chitetezo mdziko muno anthu angosowa anthu angophedwa zimene tinakhala ifeyo ongofuna kuti boma liligwe bwezi tungokhala phe koma tikamauzira kuti umene nkuuzira mayeso pangani zokuti alimi alandire ndalama zawo ife alimi timalipira bwanji tapitani mukatsekulira nawo msika wa fojawo mukapita iniyo ukatsekulira nawo imakhalanso kuti ndi nyonga imene yopangira bargain kuwathandizira alimi aja kuwayankhulira mitengo yabwino tapitani mukapange zimenezo takonzani misewu iyi magetsi akuzimazima bwanji tapangani tikamanena zimene tikuwauzira mayeso akapanga magetsi akayaka misonkho ikachoka Malawi nkumasangalala mitengo ya zinthu ikakhala yabwinobwino ya Malawi nkumasangalala santhu adzawakonda nani koma akamabera nkuti mugulitse hoteloyi ndinakale ndalama za mapensioners mukagulitsa mukabera 80 billion kwacha nkumayamba kugawana ndalama zimenezo ife tikuti musapange zimenezo amalawi mukapanda kwabera akondwera nanu koma pamene muteremu amalawi akudandaula ife mukupanga umbava tikamauzira zimenezo sikuti nkulira koma nkuwauza kuti akonze moyo wa Malawi. Kufikira lero mokuti sitinganene kuti ichi kuchiloza kuti ichi achitako bwino. Kuchita bwino ine ndikhoza kuloza kuti amuuza mulimi kuti utagula fertilizer wako pa 165,000 kwacha chimanga chako ugulitse 17,000 kwacha. Ndiye chimanga chako ugulitse 17,000 kwacha zija ogula wakondwera nacho. Chinthu chimenecho nchabwino ifoti ogula wakondwera nacho. Olima
ndi zimene zitidandaulitsa kuti atilimiranso ife kuti akhala kuthekera kuti olima uja mpange kuti alimenso chaka chino chaka chamawa tigulaso pa 17,000 zinakhala zinthu zabwino. Then chinthu chabwino chifukwa tipogula chaka chino mtengo watero koma tikudandaula kuti kodi chaka chamawa alimanso. Ndiye mukandifunsa chitika bwino ndikhoza kuwuzani panopo kuti yendani dziko lonse zinthu zimene zasintha mtengo mwina zinthu ziwiri: chimanga ndi cement. Chachitika bwino ndi choncho. Ayi, chimanga ndi cement mitengo idatsika. Enanso Koma kuti chaka chamawa kuti chimanga chimulime alimanso, foja alimanso, kapena kuti anthu adzidya cement, zimenezo ndi nkhawa zimene zilipo. Koma kazunguliyeni mu shop mukatole china chilichonse, mupite inuyo mupite mukatole china chilichonse mukachipeza mitengo yake chija ankaenda nacho, ankaenda ndi sopo kayaja vice president achitatu aja kupanga makampeni amatonetsa sopo. Anthu adavala dziguduli ku parliament kuti tikweze mtengo wa mafuta ufike chakuma 3,000 kwacha. Panopo zonse zija ankatonetsa zija soya pieces ankanena uja wachoka pa 200 pachali pa 650. Zonse zija zakwera mitengo. Nyumba zija panopo zakwezedwa mitengo ndi misonkho imene ayikapo ija. Tamfunsani kuti amonjezera ndalama zingati salary munthu ogwira ntchito. Chabwino zakhalako bwino kuti mwavomereza kuti tiwiri titatu taoneka kuti tasongoka. Ifo ayena manena kuti tu ku opposition ntchito yanu njosutsa. Kaya mwatipota amanena ndi ena. Olo chili chabwino basi ati ntchito yanu imangokhala kuti yotsutsa basi. Kodi tundanenazi mzinthu zabwino zimene tikuwauzira. Mmene mwatsitsira yatsikira mitengo tisati kutsitsa koma kutsika kwa mitengo ya chimangayi. Chonde anthu asadye chaka chimodzi. Chifukwa pano muona kuti timagulitsa m'makukamu chigulitsidwa 17,000 18,000. Koma mtengo wa fetereza takonzani zipitilire izizi. So panopo bweretsani fetereza ujamati mwapatsa anthu matumba folo nyumba iliyonse. Tawapatsani cholinga chaka chamawa anthu alimenso chimanga chikhale chotsika mtengo. Chabwino tibwere nthawi imeneyi tikudziwa kuti mtsogoleri wa dziko lino APM wakhazikitsako ndondomeko zina ma austerity measures ofuna kupulumutsa ndalama kapena chuma cha dziko, koma nthawi yanu maulendo akunja amachuluka. Ichinso sitinganene kuti nchabwino. Ma austerity measures akati Inu mwamvako ndani mwina zimachitikira mbuyo munja kuti ayi panopa ayi mtsogoleri wa dziko wapita kwakuti, mtsogoleri wa dziko wapita mwakuti. Musapange zokuti mundiyambanitse ndi wanthu. Inuyo simunaonetsepo penepa mukuti mtsogoleri wa dziko wapita kunja ku private trip. Kangati inu simunaonetsepo penepa mukuti achiwiri amtsogoleri apita kunja ku private trip. Inu simunaonetsepo anthu akuyenda mtsikumu. Inu simunaonepo nduna 5 zupita ku nsanja lukhazikitsa bata nduna 5 anthu 48 austerity measures. What austerity measures? That's a joke. Ndimukatayi austerity measures inu austerity measures lerolo manduna munkata akhala manduna ngati lero. How many ministries do we have? Austerity measures. These are austerity jokes. Inu munanena kuti tapungula maunduna. Mulima vice president angati dziko. Awupanga chani vice president. You have vice presidents offices awiri. Ndemukana zoti awasitidza atuma chifukwa cha austerity measures. Koma office gets fully loaded and it's fully funded. Akuipanga finance every month. Munthu amene alandira salary yake akulandirabe. Madriver kumene akulandirabe. Mafuta akupitabe. Ma rentals ama properties ama nyumba zawo akupitabe ma official residences. What austerity measures are those? Austerity measures imayambira pakuti tikhala ndi anthu ogwira ntchito ochepa. Ma streams amene amatitulutsira ndalama akhala ochepa. Ndiye kuti austerity measures yogwira ntchito. Koma lero mukanya muli anthu 6 seated private trip. Mawa 6 seated private trip. Austerity measures? We're not serious as a country. What austerity measures are those? Lero mukati vice president akugwira ntchito basi wapita kapemphera. Wapita ati ukaonerera ukalandira ukubwera profit wakunja. Wapita ukaonerera kudzala mtengo basi. The whole vice president. We are joking as a country. Chabwino komano mwina kupita tsogolo la dziko lino la Malawi mukuliona kuti lili pati kapena tsogolo la dziko lino mukuliona motani ndimene zinthu zikuyendera. You know, ngati anthu mukuapanikiza ndi misonkho tsogolo limakhala lasokonekera. Palibe economy imene imachita bwino chifukwa chongodalira kutenga misonkho kwa anthu. Palibe. Fapo hotelo mukwachotsa mphamvu yotakhonza kugula zinthu. Ngati akusakutha kugula zinthu ndi anthu amene amakhala osakondwa. Ngati anthu osakondwa
samakhala productive. Koma choyambirira nchokuti anthuwa tionetsetse njira zimene timapangira chuma cha dziko, tilimbikitse njira zimenezozo. Osangotolera misonkho ija nkusakhazikitsa nayo kampani ya fetereza. Tolerani misonkho, koma misonkhoyi mukatolera mukakhazikitsanso kampani yogula magetsi yokuti idzipi kugula magetsi nkumagulitsanso amalawa aja modula kugwiritsa ntchito misonkho yawo yomwe. What is that? Tolerani misonkhoyi ndiye mwaonetse tinatolera misonkho koma tamanga kampani yopanga magetsi kuti magetsi akhale ochipa. Tatolera misonkho tamanga kampani yopanga fetereza kuti fetereza akhale ochipa. Tatolera misonkho tamanga kampani yopanga mankhwala osatolera nkutolera misonkho ikaso msonkho pa chinthu chimene chikuteteza anthu asamafe ndi malungo. Amalawa akufa ndi malungo, amalawa ambiri kafukufuku akutero. Chimene boma la nzeru limapanga nkutina kuti msonkho usakhalepo pa mankhwala amene akuteteza anthu kuti asafe ndi matenda. Inu mukayika msonkho pa mankhwala ameneyo. Kusonyeza kuti amene amalephera kugula mankhwala ifoti kuchipatala kulibe, alephere ndithu kugula, afe ndithu. Nzeru zake zanthu. Chabwino mwina kukhala kuti ndi mwayi obwereranso mboma mungasinthe ziti ndi ziti. Dziko la Malawi likungofunika kukhala ndi a national dialogue. Kukambirana koona mtima kuti zisankho zikhale ndi tanthauzo. Chifukwa mukazaonetsetsa tikhoza pita chisankho, kubwera chisankho nyankumatu kasintha zinthu zimene taona apapazi sitinasinthe kanthu. Tumakandiko yankhula zimene zifika chooneka ngati kuti chikopa kuona itonga tikhala ngati kuoneka ngati kulira. Koma kunena zoona zenizeni. Kusintha kwakuti tasintha tabweretsa boma lina. Chimene chasintha chenicheni kwa Malawi. Tinene zoona sichikuoneka. Now, we need to have a national conversation. Tidziyankhulana zoona. Kuti kodi kumene tikupita kutsogoloko. Tufuna tidziyendabe mwa mtundu umenewu. Zisankho zizingobwera basi kuti zingosintha nkhope zimene zili m'maofesi koma miyoyo ya Malawi osasintha. No, what do we need to do? Kodi tingapange chani dziko niwoti tisinthiretu, mbali za maphunziro titani, mbali za ulimi titani, mbali za mining titani, so that we develop our infrastructure, tipange develop ma sectors also, job creation titani, izizi tidzazikambirane tsiune kunakhala kuti anthu ife timango yendera uzimu, tinakana zoti dzakambirane azipani zimene zingawatumikira Amalawi. Azipani timakambirane zimene zimuona mtima, nkuti chabwino muli pa mpando ndinu, koma bwanji titamvana as a country, kuti kodi dziko litingaliti kule bwanji. Amalawi adzingosintha chifukwa angofuna kusinthako, koma tikhale ndi a national blueprint imene dzikakamizika kuitsata yakatukulidwe ka dziko lino. Osakhala zimene zikuchitikazi panopo. Koma nthawi yanu zimene ziso kuna alibe wati? Ayi, zidayambika. Zidayambika. And zimenezi zimayambira ndi tolerance pakati pa atsogoleri andale. Amayambitsa. Sorry? Wanena kuti zinayambika liti pacha? Ndimanena kuti amene amayambitsa zimenezi amafunika akhale mtsogoleri. Kulolera ena kuti akhozobwera nawo pamodzi nkukambirana zoti kula dziko. Kuti pali mtsogoleri amene adapangapo zokuti iye ali pa mpando nkupita ukayendera azitsogoleri ena opuma ngati mada achitira achakwera. Zimayambira pene pachapo. Kupita ku Page House ukapeza Mutharika. Munapuma ine ndiye president tingatani kuyendetsa dziko. Amuluzi ku BCA munapuma ine ndiye president tingatani kuyendetsa dziko. Dr. Joyce Banda munapuma president ine tingatani kuyendetsa dziko. Zimayambira pene popo. That's why we start a national conversation kuti mukhale ndi blueprint yeniyeni yolandale onse ayilolera yotumikira dziko. Sunyeza kuti mmene mwafotokozera muzitati zachitika ndi kuti so chipani cha Malawi Congress ndi chokonzeka kuchita nawo zimenezi. Ife za dziko la Malawi timapanga nawo. Chabwino. Mwina no pamene tikupita ku malechereche ma key priorities yomwe mwina boma angayang'aneko mwatoto moyo ndi ati. Choyambirira dziko litembenuzidwe lisamadalire kuyitanitsa zinthu koma lidzipanga produce. Tikapanga produce tipititsa kunsika tikapanga gain tikapeza forex yambiri. Forex imeneji itithandizira kugula zinthu zonse zimene zimativuta. Koma ngati dziko lino silidzakhala a producing country, a value adding country, tiwale zokuti mafuta agalimoto tidzawapeza mophweka. Sizachitika. Ngati mafuta agalimoto mdziko mulibe, dziwani kuti tapha ma industries ambiri, tapha ntchito zambiri. Chifukwa mbali zambiri zavutika boma silikhala ndalama zoti zikalembe anthu ntchito. Likalemba anthu ntchito ochepawo silapanga promote, silakweza pa ntchito pake, silapatsa zofunika zanawo ngati nyumba zoyenera zoti azikhalamo sizichitika zonsezo. So choyambirira backbone ya zonsezi tikhale dziko lodalira kuti tikhoza panga produce. Ndeti yang'ane ni mbali ziti tikhoza panga produce. Ulimi kuti sauseweretse. Anthu amene amakagwira khaso nkukalima tiwapange empower adzilima, adzitulutsa chakudya tidye komanso zina tikagulitse kunja. Lero aku Zambia awiri onyadira.
kulima kuwapatsa anthu zipangizo, tikupatsani zipangizo izi kuti mulime chifukwa tapeza nsika ku Malawi. Kumanena ife akulima, president wawo nkuwapanga encourage, kuwapatsa zipangizo, akuti limani ifoti ku Malawi mukagulitsa. Ifenso tipangizo mwezo anthu apange produce. Mining sector yathu tisasewere nayo. Look at how people are mining. Akungopanga mining pena paliponse. Kodi zimene bwanji osazipanga regulate bwinobwino zikhale m'madongosolo abwinobwino, chuma chimenechi chikhale chuma cha dziko. Ifoma iko atukuka ndi miyala ngati imenechi. Koma ife tungopanga masanje pa. We can't develop like that. We can't create jobs like that. Ena amanena kuti ayi mpira umaona uli pabwalo ukalowa ground umakupeta. Mwina nkumanena kuti inunso mukuona bwino kuti zikulakwika pakuti ifo kuti muli panja pa boma nthawi imene yonso zimakulakani. Pa zimene ndatchula apa pazi uli mpira. Ndiye kuti mukayang'ana misewu tinachinya tili m'bwalomo. Mukayang'ana za mining izi tinachinya tili m'bwalomo. Mukayang'ana za ulimi tinachinya tili m'bwalomo. Zomanga masukulu, kumanga zipatala, kumanga nyumba za polisi tinachinya tili m'bwalomo. Ndiye ngati tili panja pano tikuona chifukwa chakuti palibe wachinya nyumba za aphunzitsi kapena masukulu, zipatala, nyumba za polisi, njanji, misewu, mining sector, agricultural sector sakuchinya. Chifukwa sakuchinya ndiye kuti mpirawo tikuona nkhale tili panja mmene timaonera tili nkati. Akayamba kuona moposa ife tidzakuwuzaninso kuti apapa mmene mwapangira inu njanji chamwatere, misewu mukutero wamakanjira mwamanga, misewu mwemanga M1 mwamanga, masukulu mukumanga, zipatala mukumanga, tidzanena kuti apa mwayamba kuona mpira. Wamukandifunsa kuti akuti mmaona muli kunja, ife tikuona kunja mmene timaonera tili nkati. Chifukwa amene ali nkati osakuona. Amene ali nkati sakuona. Sakuona ulo pang'ono. Inu mumaona muwafunse mulimi kuti inu alimi nthawi imene pambuyoyo mumagulitsa foja mpira mmaona, tamfunsani mukuona pano mukumuyang'ula mulimi inuyo. Mumfunse mulimi inuyo. Pomwe kupita kumalechereche mwina ndemanga yanu yomaliza musapite ndi mawu kukhosi olemekezeka. Ine ndemanga yanga ikhayo ngokuthokozani simunandiyimbira ndiyankhule nanu, koma zoti ndiyankhule ine inu mukandifunsa ndikuyankhani zimenezo, koma ineyo mukandifunsa ndiyankhula, koma ndemanga kuthokozani munafuna muyankhule nanu. Mauso opita kwa Malawi pakadalibe pakadalipa. Wauza Malawi nkuti azikhalabe anthu olimbikira. Let's remain hardworking people. Azilimbikirabe kugwira ntchito zina zikhoza kumudwitsa mendana ya mitengo ya zinthu ikhoza kumudwitsa, koma dzikoli ati wakuba sumusira munda. Dzikoli ndi lathu. Tiye tipitilize kuende chitsogolo. Bwina andale. Kwatsogolera andale? Atsogoleri andalewa mwina Mulungu wauza kuti asamapange zinthu zimene adapanga kale. Kumapeza kuti basi lero lokubwera nkhani nkumakhala yomopsa za wanthu wakuti anjateni zidatha ujeni zimene zidatha msuzi zimene zija. Chifukwa kuti anthu masiku ano Amalawi adadziwa zomaziopa adazidziwa zosaziopa adazidziwa zomaopsezana zija watawamenya watawatere zidatha zimene zija. Ndiye mwina nkutaya nthawi mupanga zimene zija. Simunkanjara wanthu inu. Simunkanjara wanthu. Zimene nenazo kuti machitidwe amenewo nzakale zimene zopanda ntchito Amalawi samaopa zinthu zotero. Komanso basi kumalemekeza Chauta kuti zimene amafuna Chauta zimachitika mu nthawi imeneyo. Yakuthokozani olemekezeka chifukwa cha nthawi yanu. Zikomo. Zikomo kwambiri.